noh , kui sa nii ütled . no jah , jäägu sulle su arvamus , vaata nüüd tuleb 2-0 , võta välja , ei mida posti lööda . no ei üldse ei tule , oi , noh jah , ühesõnaga meeldivad päevad ka sulle . okei okay. Oota, ei ma vaatasin , et tuleb 2